simi chengsa nai bubagra, hakhe bubagra no koinai jati mwswngnani bagwi. Bono help leaders rok. Borom rwlai. Nobar bo phai tongo ba. Pre sabdhan. Hakhe bubagrano chini Tipra Mothani YTF ni flag no tisanani bagwi, hwnkhe tai chini general, chini working president, chini borom gwnang Sir Peter no bo koinai, bono chubanani bagwi. Warom la. Yaphak khorok lai. Warom di. Yaphak khorok lai no khum klai phuru. Belai tongthokgo chwng tini chini second foundation day no. Ko chwng tisai mankha. Belai kha chini o dopha chini chwng nirapotta palon khlai lainai, hai khe ang start hwnwi sakai surung nai do. Start! Aboni yagulo chini Honorable MDC Sir Ganesh Debbarma no bo koinai bogwi borom rwnani bagwi. Aboni yagulo chini ex EM Sir Chandrodoi Rupini, aboni yagulo chini joto leaders rok khoroksa tai khoroksa uklok uklok khe khum boknani bagwi koinai. Joto.